الراشدين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر، أنت خير الياسرين. اعلم, сен бил, أن التصريف, тасриф деген сёз, في اللغة, арапланы тилинде, التغيير, алышдырмакъдыр. وفي الصناعة, алимлени ягъында, грамматика алимлени ягъында, тасриф деген сёз تحويل الأصل الواحد, бир аслуну айландырмакъдыр, إلى أمثلة مختلفة, тюрлю-тюрлю мисаллагъа. لمعان مقصودة, муратлы болгъан, гьажатлы болгъан маъналар учун. لا تحصل, шо маъналар гьасил болмай, إلا بها, шо мисалларсыз. Гьали шу ерни мурады шулай, смыслы. Тасриф деген сёзню эки маънасы бар. Значит, лугъавий маънасы, ай, просто тилде языковый маънасы, и грамматика, грамматический маънасы. Языковый маънасы алышдырмакъ, тагъйир. Гьали сен барып затда акъча алышдырагъан ерге, обмен валютгъа барып акъча берсенг, сарриф дейсен шогъар. صرف هذه الفلوس дейсен. Шуну алышдыр, увакъ эт дейсен. О сагъа алышдырып бере башгъа акъчагъа. Алышдыра, шо тагъйир. А грамматикада буса тасрифни маънасы бир аслуну айландырасан тюрлю-тюрлю мисаллагъа. То есть, бир сёзню аслусу бола. Масала айтайым сизге, масдар дей огъар. Корени бола сёзню. Шо коренни тюрлю-тюрлю мисаллагъа айландырасан, сагъа тарыкъ маъналар учун. Мисалгъа алайыкъ, ضرب. ضرب урмакъ. Урмакъ шо корень. Шону урду дейсен, уражакъ дейсен, ур дейсен, урма дейсен, урагъан гиши дейсен, урулагъан гиши дейсен, шулар шо коренни дагъы тюрлю-тюрлю мисаллагъа айландырдынг сен. Урмакъдан урду дединг, ура дединг, ур дединг. Шу тюрлю-тюрлю мисаллар шо бола. Неге этесен олай? Сагъа тарыкъ маъналаны, гьажатлы маъналаны алмакъ учун. Гетген заманны айтма сюйсенг, урду дейсен. Гележек заманны айтма сюйсенг, ура дейсен. Буюрма сюйсенг, ур дейсен. Гери урма сюйсенг, урма дейсен. Къара, бир дагъы охуйум. اعلم, сен бил, أن التصريف, тасриф деген, في اللغة, тилде, التغيير, алышдырмакъдыр. Масала, рубльни бердинг, долларгъа алышдырдынг. Долларны бердинг, рубльге алышдырдынг. Тилде шо. Онда загьарда гёрген бусагъыз, Саудовский Аравияда онда язылып окошкалар бар. Сарраф деп. О акъчаны алышдырагъан ерлер олар. Алышдыра. Тилде шо. وفي الصناعة, грамматикада не затдыр тасриф деген? تحويل الأصل الواحد, бир коренни айландырмакъдыр, إلى أمثلة مختلفة, тюрлю-тюрлю мисаллагъа, لمعان, маъналар учун, مقصودة, гьажатлы болгъан. لا تحصل, шо маъналар гьасил болмай, إلا بها, шо мисаллар булан тюгюл эсе. Значит, шу дословно переводу шулай шуну. Значит, смыслы, мурады недир шуну? Мурады, тасриф деген затны эки маънасы бар. Языковый маънасы да бар, грамматический маънасы да бар. Языковый маънасы алышдырмакъ. Масала, манатны долларгъа алышдырмакъ йимик. Грамматический маънасы корень, гьар сёзню корени бола, любой сёзню. Любой сёзню корени бар. Масала, урмакъ дейбиз, ашамакъ дейбиз, юхламакъ дейбиз, бармакъ, гелмакъ, сёйлемакъ, шулар бары да корень. Шондан таба склоняться этип чыгъа. Барды, бармакъдан барды, баражакъ, бар, барма деген затлар чыгъа. Урмакъдан урду, уражакъ, ур, урма деген сёзлер чыгъа. Муна шу грамматический маънасы тасрифни шодур. Шу кореньден тюрлю-тюрлю сёзлер чыгъармакъ. Сонг къарагъыз. ثم, сонг, الفعل, фиълу, إما, яда, ثلاثي, уьч гьарпдан геле, وإما, яда, رباعي, дёрт гьарпдан геле. وكل واحد منهما, шоланы гьар бириси, إما مجرد, я уьстюне артыкъ гьарп къошулмай, أو مزيد فيه, яда артыкъ гьарп къошула. وكل واحد منهما, шоланы гьар бириси, إما, я салим бола, أو غير سالم бола. Гьали муну мурады недир? Сонг фиълуну сёйлей. Фиълу деген зат грамматикада орусча глагол дей огъар. Фиълугъа. Къумукъча дагъы иш, этилинеген иш. Шо я уьч гьарпдан бола, шо арабский грамматикада глаголлар, яда дёрт гьарпдан бола. Уьч гьарпдан, мисал, ضرب, نصر, علم, قرأ, كتب. Шулар бары да уьч гьарпдан шонда. Яда дёрт гьарпдан бола. Значит, дёрт гьарпдан болса, масала, دحرج, زلزل, дёрт гьарп бар шонда. دحرج дёгеретди, زلزل ер тербенди. وكل واحد منهما, шу сюйсе суласи болсун, сюйсе рубаи болсун, ай, уьч гьарпдан болсун шо глагол, сюйсе дёрт гьарпдан болсун, я مجرد, артыкъ гьарп къошулмай кююнде къала. نصر, نصر кюйде къала. دحرج, دحرج кюйде къала. أو مزيد فيه, яда артыкъ гьарп къошула. Гьали мисал, артыкъ гьарп къошулгъангъа мисал айтайым сизге. دحرجгъа تدحرج десе, уже т къошулду. О уже маънасы да алышына. دحرج дёгеретди деди, تدحرج дёгереди. Суласиге كرمгъа أكرم деп гьарп къошула. Дагъы قرأгъа أقرأ деп гьарп къошула. Маънасы да алышына. Шо къошулса مزيد فيه дей, къошулмаса مجرد. И шоланы гьар бириси салим де бола, гъайру салим де бола. ونعني, бизин мурадыбыз بالسالمден ما سلمت حروفه الأصلية. Саламат болгъан затдыр аслу гьарплары, التي تقابل, оьзю къаршы гелеген, بالفاء والعين واللام, фиге, айнгъа, ламгъа, من حروف العلة, илланы гьарпларындан, والهمزةдан да, والتضعيفдан да. Илланы гьарплары вав, алиф, я. Гьамза да ухулагъан алиф. Тазиф де эки бирдей гьарп. Шо глаголда, фиълуда, шо вав, алиф, я болмаса, гьамза болмаса, эки бирдей гьарп болмаса, шогъар, шо глаголгъа салим дей. Шо фиълугъа салим дей. Болса, гъайру салим дей. Масала, نصر дегенде вав да ёкъ, алиф де ёкъ, я да ёкъ, эки бирдей гьарп да ёкъ, гьамза да ёкъ. Шу نصر салим бола. Салим фиълу бола. Масала, وعد десем, وعد дегенде вав бар. Значит, илланы гьарпы бар, бу гъайру салим фиълу бола. Яда فرح десем, эки р бар. Эки. Бу да гъайру салим бола. Яда, масала, قرأ десем, онда гьамза бар. Бу да гъайру салим бола. Муна шу ерде къоябыз.